Baptism kaJohn was the baptism of repentance, but when it comes into Jesus, there's something else esivayo. Yes. He says, This is Christ esiza. Uthini? "Sacrifice and offering "Sacrifice and offerings you have not desired, you have not desired, but instead but instead you have prepared you have prepared me a body a for body to offer." for me to offer." So the baptism of Jesus was the baptism of preparation, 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 preparation. He was being prepared as now the church is being prepared. Ngoba kuthiwa pha kwathunyelwa uJohn to prepare and make people ready. Oh, come on, somebody. UJohn wathunyelwa to prepare and make people of God ready. This is what we are doing in this conference. We are preparing you. We are making you ready for the coming of the bride. Your body needs to be prepared. Ngoba xa yavela kufuneka uncothuke ukhawulele. Your body is being prepared. Ngoba xa yavela kuthiwa sewuncothuka. Singane semafini. His baptism was the baptism of preparation. Ithi wathwala ihlazo lethu. Sawuthandaza. Hey, sengi ndinga sawuthandaza. Ii-credentials zakhe ziyabekwa kwincwadi kaIsaya chapter number 53. Ubuzwa phambili phezulu kuthiwa ngubani okholiweyo ludaba lwethu, ngoba udaba lukaYesu lubika udaba lukaThixo. Udaba lukaYesu lusibikela udaba lukaThixo, ngoba xa yetolika olu daba umoya, ngoba uthi uJesu uyeza, umoya wenyaniso, uthi uzawuthetha ngam, uthi akazothetha kuko kwakhe, but konke mna ndiyambikela kona uyawundibikela kona, ngoba this life iyafumaneka kuMoya Ngcwele, ngoba uMoya Ngcwele wathatha kuye uYesu, ngoba uYesu was here to reveal the unseen God, waze wathi zonke iinkcukacha ezibalulekileyo, ezinecessary, ezinamandla nezinexabiso zathatha zayavula kwengcwele, ngoba uYesu wayezoveza uThixo. Wayenayo intando yeyakhe, but uthi xa ethandaza eGetsemane uthi makungabiyo ntando yam kodwa mayibe intando yakho. He submitted his will unto the Father up until ufe, and let the Christ in you arise, let him resurrect. There's a background phambi ka-Romans chapter number, can we read it? Chapter number 6. Sawuthandaza. There was a lot to say. But this life, it is found in Christ. And the way to possess this is by believing. If you don't believe in the Son of God, if you don't believe in Jesus, you cannot partake of this life. It is the life eternal. It is the higher life. It is what we call the Zoe life. It is the life without beginning and without end. You were designed to live in that space of life. There was nothing less God prepared for you. But He prepared a life where you will maneuver, going up and down, exercising your will. Hallelujah. This life, It's the life where you do supernatural things natural. It is the life where you do natural supernatural. Uthi makabethetha uthi those who wait upon the Lord, they will renew their strength. Uthi bakubaleka bangadinwa. When they will fly like an eagles. It is not normal, but it is the life that you possess that gives you the ability, the power to do what no man cannot do. UJesu uthi iBhayibhile wathandaza ubusuku bonke after ethe isihlwele masinduluke. Wathi kubazali bakhe mabawele, uza kubalandela. Ithi iBhayibhile phaa he prayed. As he prayed, ithi kwathi selihambile ixesha kwabe kungekho nto angahamba ngayo. Ithi iBhayibhile uJesu wahamba wafumana enye indlela that is found in this life. Wafumana indlela angawela ngayo. Kulaa ndlela yokuwela. Eyi, ubona sewungaphesheya kuthiwa wenze njani? Sibaze engenanto, sibaze engafundanga. Uwele njani? Uwele njani? Kwenzeke njani? Ngoba kowabo abanasikolo, but kwenze njani ngoba kube nje? There's a life in God that makes a way where there seems there's no way. There's life, there's life bathandekayo. There's life obonwa sewuphumelele. Kuthiwa kukhangela uba kwenziwe njani kanti there are abilities.